No. Yeah. Is that twins? Oh, yeah. Let me off it, please. Hello, good morning. Good morning, my people. Good morning. Long, long time, my people. Please, guys, share this video. It's very, very important. Ya wẹ I ghi gu uwa guan vbe social media na, wa unu wa push mwẹ ne I do a gu uwa guan. So, I vbe ladian nẹ, this is the time. Ọna i ye ẹghẹ election. E Frank, deba ghe emwa, e nuisance ni tie wẹ. Ne I do a ta ẹmwẹ nuisance vbe platform wẹ, vbe wẹ na ghe a gele do ra. A gele do ra, oyi na do ra, ọ ye 1000 euro, ọ ye 2000 euro, ọ ye 3000, ọ ye 20,000 euro. Wẹ khian ta, wẹ Eddie Murphy ta wẹ, iran lele ni. I gha rrie ọba ghe iran mẹ gualọ. Ẹ tọ tiọn la evba ne ọ dọlọ Ẹdo yi. Ẹ tọ vbe iye la evba ni ne ọ dọlọ Ẹdo yi a. Ẹ tọ la evba ni ne ọ dọlọ Ẹdo yi. Abiẹlẹ do ama ne Uselu ama, ọ wa gualọ vbe ẹvbo ebo. Abiẹ ọ wa vbe gualọ vbe otọ Edo State. Frank, wẹ mẹ wa ladian na na. I gele, I ready settle down ladian nuẹn. Because emwi ne a ru uwa ẹre, ne uwa do ru uwa ọvbọmwa ẹre, ẹre ne I do tama uwa. Guys, please share this video. Please share this video. I ke te emwi ni rre na. Vbene girlfriend uwa bi, ọvbokhan uwa ni iye Kevin rrie. Ọ wẹ iran ya drop Kevin vbe school. Then ọ si ọkpa, deba one nuisance boy ne ọ ka rhie la emwa, iran viọ osisi, iran viọ iyarabo, iran do ra. A rhie osisi ke ovbi imẹ, wa gbalọ ẹe. The way I support egbe, egbe vberriọ ni. Ọdafẹn mẹ ke ya tie okhuo ni, wẹ do akpe ni, we are aware, ma vbe a gue parade line. Ma wẹ ne ọ tie, maybe ọ gha use that kind of voice. Gu ẹre guan vberriọ, ọ gha refund gold, ọ do drop gold pack ke owa rre. Ọ si a na wẹ, mẹ rre line, emwa vbe ya gha rre line. Emwa vbe ya gha rre line, which is ma rẹn ghe, rhunmwuda na ghe ojagbọn jẹ emwi na, ọ record. Wa gha re. What do you want? Okay, let me bring it. Ma rhie ọghe iran, I mwẹ iran igho, I mwẹ iran 1 naira, I mwẹ iran 2 naira. Wa do a danmwẹ Frank ne ọ wẹ irẹn guan vbe Facebook, ne ọ wẹ imẹ swipe ayọ o. Right from Nigeria, epa ke a tie iran ya. Epa ma kue vbe kpa, vbe ọ ka accuse iye Melissa, wẹ irẹn ọ la emwa, mẹ ọ vbe tae, I na wẹ irẹn ọmwa ne ọ la emwa, rhunmwuda emwi ne ọ lele e gold kpa ye owa na rre. Ẹyẹ ghe, e Melissa tobọ ẹre, a biẹ ye uwa, e Gloria, ọ viọ ogha ẹre, the boyfriend ẹre la emwa ne iran do operate. Ukpa ya ẹre na, the very day vbe emwi ni wi, ẹ i tae. Wa ka danmwẹ Frank nẹ o, I ke do rhie etẹ. Wa danmwẹ Frank, I miẹn vbe blogger kpa fian ẹban. Ẹ i na mu, ya wa danmwẹ ọ. Eddie Murphy ne uwẹ gbe everyday, ne u tie ẹbọ na everyday. Ah, oh. Isọkẹn is a bad woman for sending, for you people to send criminal to my house to come and see me. To come and see me. Viọ emwa tie owa mwẹ do rob mwẹ. Eddie Murphy na a nice man. So I ye egbe vberriọ ni, I ye kpa owa. Enu wa ti unu ọmwa. Effort, sweat, ọghe ọmwẹ, ọghe emọ, ọghe okpia, ọghe imẹ, a do ku vbe owa mwẹ na. Ya wa danmwẹ yọ. A gu mwẹ assure. 20 something years gbe vbe marriage. Una wẹ Eddie Murphy gha tọ o, Eddie Murphy gha kpẹ o, Bishop. 20 something years gbe vbe marriage. Those people not you wẹri. Iran mwẹ okhuo vbe owẹ, iran mwẹ ọdọ. Vbọsẹ ọdafẹn mwẹ kẹna ẹtin yu. Ọ wẹ wẹ ya biẹ ẹkhu ne iye Kevin, iye Kevin ne ọ biẹ ẹki biẹ gualọ ikpia vbe rre. Ọ wẹ ne ọ kẹkẹ na ne u ya lẹ zẹ la owa. Ọ ya biẹ ẹkhu ne iye Kevin. Wa rhunmwuda wa ghe emwi ne ọ ta, wa gha ẹre. I say so, just leave here o. I ma tie wẹ vbe emwa. I didn't call anybody. If you write any bad comment, I block your house. De emwa ni mẹ tie bestie. So bestie na gbe uwẹ wa. Wẹ a viọ okhuo la vbe iye Kevin vba. Viọ okpia la vba. Idiot. Idiot dan. Because of why? Because of love. They love no something. Which is very, very bad. They love nọ mwẹ ni sọkẹ. Iye ọ khian tie amwẹ love na, Frank. Abi wa ne news asi vbe Facebook, ọ khian tie amwẹ love na. Ọ mo kẹ rhirhi ọ khian amwẹ love na. Wa gbe o. Akọnọ wia. Wẹ miẹn wa ye ẹdẹ nẹ na. We pray. You, at least, Ku ẹtin a gu ẹ guan kherhe kherhe. By sending armed robbers to somebody's house, ne iran do operate, na do viọ emwi vbe owa, rhunmwuda iran ka la emwa. Wẹ do a support egbe evil heart. It's so romantic. It's so sweet. And Murphy even apologize to this woman of accusing this woman. Mẹ gha rre la ọgua okhuo ni guan, rhunmwuda ẹ wa ya to oghe ne ọ wa ba ẹvbo. Oyi. And raise flame on social media. Things that are supposed to be solved amicably. Ma emwi ne ọ la ye owa rre, ọ sẹ ọna guan. Frank Victor, wẹ ma emwi ne ọ la ye owa rre, ọ sẹ ọna guan. Ọ sẹ ọna guan. Yes, sir. Okay. Nana idora Isọkẹn. Na da fe Isọkẹn uwan. No gha ghe news asi. Yeah. I was surprised that Murphy came out on live video and preaching. Anybody, any presenter, they do something. You go to their parents, you are going to be a problem. And Murphy was preaching it on social media. I heard my brother, let's see. You understand? You guys should share, please. Guys, share this video. Please. The next thing you will flame him with is gold mark. Wọ vbe ka vbe ladian vbe de ka wa kpe, wa ne kpe. I ke la wẹ, ke la. Frank Victor o. Don't worry, Frank, u mẹ wan na. U zẹgẹ delete, wa gbe o. Wa ho, wa nọ mu eke picture ye Kevin, Frank ọmọ zuọ na. Do wọ gbẹn ne rubbish evba ya block wẹ, I test ẹ. Frank Victor, wẹ Eddie Murphy guan sẹ vberriọ, I ka wa turn it on. Wẹ, ọ na wẹ irẹn te date go times 20, times 100 times. Uwẹ ghe mwẹ ọmwa ne ọ ya ọyi ighẹ Edo State. Wẹ ka ghi mẹ ọmwa ne ọ ya ọyi ighẹ erha bi iye. Wẹ ka ghi mẹ vbe ẹvbo ebo na vbe ọmwa ne ọ ya ọyi ighẹ erha nene Eddie Murphy. Wẹ ba do a brainwash na, ne u ba do a deba na. Eddie Murphy ne uwẹ ka rovbiẹ, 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 ọ ke kpa rrie Nigeria. Ne uwẹ ka gbe, ne uwẹ ka tie ẹbọ ya fẹfẹfẹ na, ọ ke kpa ba, ba do use a sweet man. Before Eddie Murphy even call that woman, let me start from that useless woman, that hopeless woman. Before Eddie Murphy ke ya tie okhuo ni, ma ya fẹfẹfẹ rre line. Eke na yo, a na wẹ na ye peace ya wẹ. Ọmwa ne ọ sikẹ mwẹ, ọ la mwẹ owa do rob. Ọ viọ ebo la owa. Ebo ni vbe German. Eke na ejo, a na miẹn ọẹn. We have went almost, if a power dey tell 11, it was 12 place. Ayo 12. Na ya confirm emwi ne ọ rre otọ. Mẹ ma vbe te vbe ka wẹ maybe emwa ni sikẹ mẹ vbe nọ. Orhiọn mwẹ ma, ọ sẹ na ya ye, ye, ya ye, ya wa. Emwa ne ọ sikẹ mẹ, emwa na. E power ne uwẹ ghi mẹ do a de ni ẹ yọ. Eni power, iye seven ọghe ra ka wa ladian. Power called my own blood brother. Ọna na vbe tama iye seven, ẹni wẹ na ladian. A vbe viọ picture, even Enogie picture was even there. Emwa ya nọ ghi la owa na. Na viọ picture iran rre, emwa ni mẹ wa rẹn ọ la owa na. That is what I did. Ọ di emwi ni ru. Emwa ya nọ ghi fi owẹ la owa na, I na viọ picture ya fẹ, I na viọ ye emwa. Erriọ a ya viọ ẹ wẹ Ẹdo, ẹ i na wẹ all these things ni ta na. Eke ne imẹ ma ku emwi sẹ ẹdẹ. Because ọmwa a push ọmwa, ọmwa ni ọ sua ọmwa to the moon. U ya ru emwi ne ọ ma, emwi ne ọ wegbe ne u ma ru dẹ. A ru imẹ na. Ọ ye emwa na sua wẹ, sua wẹ, sua wẹ. They will push you to eke ne uwa na miẹn emwa ni wegbe ne ọ vbe sẹ iran. Erriọ a ghi ru imẹ sẹ na. Erriọ ya nọ ta khian. Ẹvbo Ẹdo, this is outside Benin. A na nọ ta vbe ya. Erriọ iran wa ya mu the same woman na, Power. And the very day Power came to this house, that was my daughter's birthday, 10 years birthday. The princess na wẹ irẹn ma na miẹn okhuo na, irẹn fi cake. Irẹn ọkpa ma tie, ma ma tie ọmwa vbe. So, I na tie na gẹgẹ ne u ya dee, ọ wẹ ọmwa ne ọ khian ye imọto mu irẹn rre, ọ wẹ ọ rrie iwinna, ọ wẹ ọ ma rre, ọ wẹ ode fọ ọ ya close. Ne I la rhie ighẹ fi cake o, I na wẹ princess khẹ wẹ, wẹ wẹ ne u gha dee. Ọ na wẹ irẹn kẹ wẹ ne ọ do ye imọto mu irẹn. Ẹghẹ ne Power i ya rre, ma ghe Power na gha nọ, ma vbe ka rẹn ẹdẹ. Erriọ ọ ya ye imọto mu okhuo na die owa mwa. Ọ ghi ra, I was even surprised to even see this guy, ọ tota ye ipalọ. Evba ni na ya mu cake ladian, I na viọ ghe miẹn okhuo na fẹ na kun ipalọ viẹ ni si, iran na rọn, iran eva kpa ẹkan. Mẹ ma vbe kue tie Power, iye Melissa kpa ẹ i tie. Ọ ghi dọ na wẹ irẹn miẹn ọna ọ mu irẹn rre, Power mu irẹn ghẹ ne irẹn i mwẹ license, Power na gele mu ẹn rre. Erriọ ima ya gbọdẹ gbọkẹ. I even do live, Epa even do live that day. That was the first time wey Power take dey enter this house. From there, as ma ghi guan, ne Epa ya ru live ni, Power na ya gbe vbe live video ọghe Epa. Evba ni nọ si imẹ na i tie mẹ wẹ a, mama ovbi iye, wẹ ma ọmwa ne ọ rre ipalọ uwẹ ni na, ẹ o brother. Dọmwa nọ ni ghi, ọ wẹ ovbi ẹkpẹn nọ, ovbi uzẹbu, ọ tie baba vbe nọ, ọ i relate te baba, ọ vbe relate te mummy vbe uzẹbu na, I ma rẹn. Ọ wẹ ọtuẹn nọ, I ta te nẹ ẹse, na wa ma brother, ọtẹn na wa drop. Erriọ ima do ya tie egbe ọtẹn. I ma rẹn ẹdẹ, I ma rẹn from Adam. Mẹ ke do travel, I kevbe do kpa ye owa rre, ya vbe ye ogbe, I vbe ye side iye mwẹ uzẹbu, ya vbe ye uzẹbu, I vbe ye ogbe, I ma miẹn egbe face vberriọ. Emwa ne iran wa ta wẹ irẹn, azọti yi mẹ, ọ gha re Bra Kasala ni rre London, deba Epa Samusẹ ne ọ rre Netherlands, deba Bra Gbakpan, ovbi Epa Go Slow, late Go Slow. Ẹhẹn, ẹ ghi iran ta wẹ irẹn vbe owa, eni ọ gha re my blood brothers. Owa, etie mọsi, ọnii na gberra. So, ugbẹn mwẹ ọtẹn mwẹ ghi tama mwẹ nẹ wẹ ọtẹn mwẹ nọ, I really just take it on. Ovbi uzẹbu nọ. Obọ ọkpa, ọ na vbe do gha gie ra, this same Power na wẹ, ọ nọ biẹ mẹ, ma rẹn rri irẹn na, I ma rẹn ra. Ọ wẹ irẹn ne ovbi agiẹghẹ na wẹ, a biẹ ẹre agiẹghẹ name na wẹ, but I ma rẹn agiẹghẹ ne ọ khin, but irẹn ọvbo gbe aro ovbi agiẹghẹ, ovbi agiẹghẹ. I ma mwa na tie agiẹghẹ ni, I ma rẹn evba, but irẹn ni ni. Ọ na wẹ ovbi ẹre irẹn khin na wẹ wa o, na wẹ I ma rẹn. Ọ na wa ituegbe, erriọ ya suẹn. Then this same woman na ghi ye Melissa na, ọ na ta ẹmwẹ ọkpa ma mwẹ wẹ, Epa wa ọmwa ne ọ wa like iku nọ, wẹ wa vbe invite uwa vbe iku, wa vbe a tie ẹre. Ọ vbe do a lele uwa, I do a bọbọ, I na wẹ problem i rrọọ. Ọ na tie mama de ni nọ ni wẹ vbe Facebook, I na wa vbe add mwẹ up, ma na vbe exchange number. Ọ vbe tie mwẹ ọgbẹsẹ, ọ vbe tuọ mwẹ, ọ vbe tie mwẹ ọgbẹsẹ, ọ vbe tuọ mwẹ. I ghe vbene ọ ya, ọ wa gbẹsẹ ya ọni fi phone yan, ọ wa rre lẹ, ọ wa tuọ mwẹ, mama call, Mama emọ vbo, vbene ọ ya respect. Mama, wa vbe miẹn okhuo ne ọ maa ne ọ mwẹ uyinmwẹ, u vbe mu ne irẹn o. Na wẹ worry, my brother. I ya miẹn ọmwa ne ọ mwẹ uyinmwẹ, ne egbe ọkhọ, ya vbe tie wẹ yọ. That's all. Ọ tie mwẹ every time, ọ vbe nọ, mama, ma vbe miẹn okhuo, ya miẹn okhuo, I gha tie wẹ yọ, worry, my brother. U tama mwẹ nẹ, u tama mwẹ nẹ. Don't worry. I na ya ẹko, emwi ne imẹ tama uwẹ na, wa wẹ birthday ovbi mwẹ ni. Princess is 14 years now. Wa ke 14 years ka, it was 2021. Princess gba vbe 10 years. Uwẹ ghẹ ni, either we first corona, ye second COVID-19 na like 2021. So uwẹ ghẹ ni na, a na ko do wẹ, ẹhẹn, ọ vbe kpa nẹ, uwẹ ghẹ ni gha nọ. A i vbe tie emwa la owa sef, uwẹ period ni, uwẹ ghẹ COVID ni, a i tie emwa la owa. Ọdọ na mu lele egbe rre, erha ima miẹn sẹ. Vbe ọ ya mwẹ te emwi ne I ta na, a na do gha ku zẹvbe ọse, zẹvbe ọtẹn, a vbe rrie party, a vbe tie ọnọna, ma ya vbe gba vbe a khian. Ugbẹn so, ọ vbe wẹ party na, invite irẹn, ma wo ke ma miẹn egbe rre iku. Iran vbe iye Melissa gba ọse, mẹ ma ka rẹn. Ọ mu ẹre mẹ na rẹn, mẹ ma dẹdẹ ka rẹn vbe owa, ọre ọ na gie egbe ọfo. So, ẹ na do mu one lady friend mwẹ ọkpa nẹ. Lady friend mwẹ na tama mwẹ wẹ ovbi ọkhan kherhe nọ, a ye ne na wẹ school son. A lele ne na iye, gie ka na khin na na. Iye na ya wẹ school, a gie na ru, a mu camera, a rhie ikua wẹ ne ọ na wa video ọmwa ne ọ mu ẹkpo lele ọmwa vbe iku. So be it. Agbọn ya na ku. Na ta na, lady friend na, irẹn ma like vbene ọ ya ru, ovbi ọkhan na khin, irẹn ma need ẹre. Ẹ ne ọ khua irẹn re, small fish na khin. Erriọ ghe lady friend mwẹ ni ya dee o, ọ na do rhie fua. He become MTN's wife. Erriọ avbe MTN ya, erriọ wa ya mu ohu. Nene emwi o, enọkpa o, enọkpa na. Ọ ma rhie wẹ, okhuo ne ọ gele wẹ ẹmwẹ ọmwa, ọ na ghe ru ovbi ọkhan, forget ovbi ọkhan ọre ne ọ wan. Vbene u ye, erriọ ọ ya accept wẹ. Vbene uwẹ ye, erriọ ọ ya accept wẹ. Ọ ghi wu kere ne irẹn gbe, uwu standard irẹn, uwu level irẹn. Utuẹn ne irẹn gbe. Ọ na rhie, ọmwa vbe mu ọmwa ne ọmwa, ọmwa ne ọ vbe mu ọmwa ne ọmwa vbe, never. Ọmwa mu imẹ ne Eddie Murphy. Mẹ believe wẹ de te ọmwa yi imẹ Eddie Murphy, ọmwa ni a vbe rhie imẹ rinmwẹ. Ọdafẹn imẹ viẹ, ọ mu okhuo ne ọmwa, ọ mu okpia ne ọmwa. Even ọ tie mẹ eso ne ọ rre Facebook, ne ọ i do amwẹ viẹ eva vbe ẹdẹ nẹ na, I rhie viẹ eva, iran rre discussion na, ọdafẹn imẹ, ọ mu ẹn ne iran, ọ mu ẹn, ọtian Jẹbọ ta na, ọ gha Jẹbọ, ọtian ne okhuo, ọdọ ne ọ gu ẹvbo owa, Eddie Murphy, ọ mu ẹn ne ọ hook iran up, but today ivie eva, iran ya biẹ ne egbe. They have twins, they have children, a lot of them. But they are still staying together, they are still living together. Ọ ma ghe wẹ, u ye tuẹn, u ma sẹ level yẹn, u ma sẹ standard ọghe yẹn, ọ na rhie wẹ fua. Uwa na yin, uwa na ya mu. Wẹ ma kherhe, wẹ ma kherhe egbe ne ọ re irẹn ne ọ khua ni. Irẹn ni digba gbe na. That's a big fish to you. Irẹn ni ne ọ khua ni, ọ digba gbe ne uwẹ na. Emwi ne ọ sẹ ọmwa egbe ọmwa re, vbene u ye kherhe, vbene u vbe ye sa ini, uwẹ wẹ ye mighẹ mighẹ vbe otọ, emwi ne ọ vbe fit wẹ ọ khian vbe follow. A ghe emwi ne ọ khua wẹ ro ne u via, and emwi ne ọ khua ni, ẹ sẹ uwẹ obọ. A te introduce emwi ne ọ khua ni nuẹn, emwi ne ọ khua ni ghi rẹn te lele wẹ. Ọ wẹ, you are so clean, you are so, ọ wẹ u tuẹn igbe. Ọ wẹ u ma sẹ standard ọghe irẹn. Ọ wẹ egbe ọmwa ne irẹn think. Ọ ghi, ọ wẹ u vbe ye ọmwa ne ọ khian vbe a fi 419, control, control with style. Ọni na bolo fua vberriọ. Erriọ ya like family na. Eye na, April 25, a surprise birthday ne iran ru mẹ. Precious Meg, ọ viọ ghe surprise birthday ni. I ma tie okpia, I ma tie okhuo, I ma tie ọmwa rhọkpa. Epa wa ru life. Even wa vbe nẹ erha ne ọ rra na, ọ vbe tama wẹ, a ma vbe tama irẹn, e life irẹn na vbe miẹn, irẹn na vbe a dee. Ere decent power vbe ya miẹn vbe life, ọ na vbe rhulẹ vbe a dee. Ọ rre egbe iwinna ni, ọ vbe mu rre. Ọ vbe mu egbe iwinna ni rre. Erriọ ya piẹ gogo, ivbi mọ vbe kueke ẹkhu nẹ sẹ, we were surprised to see him. Okhuo ne ọ wẹ ọ biẹ ni ọmọ ọmọ lẹ, epa ọmwa ne ọ gha gu ẹgbin na yọ. Even iran vbe te vbe ọmọ ni, I ka wa vbe khuan ẹwa, Epa na wẹ ma vberriọ, u kere boy ne ọ vbe uzẹbu nọ, ọtẹn na, ẹ o. Ọ ya ta platform vbe. Ọ ke do mu ẹko na ghi khuo ni gbe iran zabaku, fili iran kua, ivbi ẹnọ dẹ, mẹ ni sọkẹ ma rre evba. E platform wa gha ma do ya ta, ne agbọn do a ta wẹ wẹ support emwi dan. Emwi ne uwẹ gbinna yi, a do a mu ẹgi wẹ wẹ, ya do ladian vbe platform wẹ ni do guan. Ọ do yẹn wẹ maybe uwẹ do dey against, you are against it, you are happy over that something iran o. Epa na wẹ, ẹ o, e baby mama sẹ ọghẹ ya fẹfẹfẹ, irẹn khian na ne ya de ne iran viọ ọmọ rre, ne iran do wẹ, ne ọ ma ghi viọ ọmọ rre, uwẹ ghẹ yan oyan ọmọ. Na wa vbe vbiẹ obọ, ọmwa ne ọ ghi mẹ control da fi mẹ na, mẹ ọ tama emwi ne ọ ru. A ye do gold mẹ viọ, the same epa kha wẹ irẹn ye owa, I na khama daddy, a rrie owa. Ovbi iye wẹ election na, na ẹ ma vbe ne support. You just go home. With you going home, a victory, ọ khian ya rrie ke odọ rre, you are going to bring happiness, bring congratulation. I na wẹ I ta ẹre nẹ, wẹ vbe tobọ, wẹ vbe ta, wẹ vbe gba sẹ yọ, you go home, ya airport wẹ. Ọna ẹghẹ ne a ya gbinna nẹ rẹ, ọdafẹn mwẹ ya kpa. A do ya mu ọna rrie airport. Meanwhile, irẹn sẹ Nigeria, irẹn gha tie iran na lẹga, they don't want to tell you the truth, frank. Ọ si ẹbọ bun gbere gbe uwẹ nẹ. I ma ni dẹgbe do a di ba na ka tie. That conversation that that useless woman sent to you, I gha rre the other line, ọghe epa. Ẹ mẹ ọkpa, ma ya gha bun vbe line, ma wẹ ne party ẹre. Everything ya vbe pata, mẹ vbe mwẹ vbe conversation. Mẹ vbe mwẹ, this woman, ọmwa ne ọ record nọ, even ọ gbe boyfriend ẹre, ọ record rre. Ọ wẹ emwi dan da boyfriend, ọ record rre. Ọ khian useless boyfriend agbọn record rre. Ọ khian deal with okpia, irẹn record ẹre viẹ ya gie epa. Vbene okpia ya lalọ he ye, ọ record ya gie epa. We know she's always record. So, ọ sẹ mama na vbe fe gbe wa nẹ. Eke ne irẹn na ti miẹn opportunity ya la owa na, ọ re wẹ ovbi mwẹ ma kakabọ ghe ọmwa ne ọ dee. De te ọ kakabọ mu ọmwa ne ọ dee wẹ, emwa na re police. Iran ye ẹwu kẹkan, ovbi mwẹ ọ biẹ kugbe, ọ kẹ ya biẹ kugbe. Wẹ iran dee ni, irẹn na wa kie ẹkhu ua, ọ na gberra la, ọ wẹ iran so unu ro nẹ, irẹn kevbe bu iran dee wẹ, vbe uwa gualọ, erha irẹn vbe iye irẹn rre owa. Ọ wẹ na wẹ ne irẹn rhie phone, ne irẹn tie erha irẹn vbe iye irẹn. Ọ wẹ ne iran wa miẹn phone, iran na wa dọlọ, iran na ka wa zin phone ni ye ẹkpo. Ọ wẹ de ne iran na mu ebọ ọkpa ma rẹn, iran na gbe family of Idahosa, ọ wẹ na vbe ọ ghi, ọ wẹ financial, ẹ vbe ọ sunu, wa re financial, erha irẹn vbe iye irẹn rre owa, ọ wẹ the next thing, iran na wẹ ne irẹn wa answer, iran na wa viọ obọ da egbe kẹrẹ. Iran viọ obọ da egbe kẹrẹ, erha iran ya viọ obọ, iran wa ye emwi ọkpa ne ọ tight, ne ọ ye vbe na ghi wa ya, iran na ya gba obọ, iran na mu egbe ra kitchen na. Ọ wẹ irẹn ye vbe rre emwa ọkpa ne ọ mudia kiẹn ne ọ rhie osisi kiẹn, ọ ni na tama iran wa guan, iran wa blow irun. Ọ wẹ iran na biẹ ẹkue kitchen gbe. Vbene iran ya viọ emwi ẹre ya, ọ wẹ iran ye, iran signal nọkpa, nọkpa na wa vbe rhulẹ lele iran. Ọ wẹ iran na gbe irẹn obọ ni na, and irẹn ye small boxer, irẹn ma ye ẹwu yọ, ọ kẹ ya rhulẹ lele iran. Ena vbe thank God vbe u ma vbe rhulẹ lele iran, iran ya fi ọgine step, wẹ te wa tie ye iran egbe. Erha I wa la owa, vbene I wa la owa, ẹkpo ọkpa ni mu ladian ba ni wẹ ima ya yi ku vbe Netherlands, I na wẹ iran na gha Hollandis. Imọto okhuo na ma lo, then our car ma ma, imọto ima na rre ọghe mechanic. So ima da vbe dọlọ emwi ne ọ rhia yi, ọ ya wa vbe dẹgbe tie na wẹ epa, a ghi da wa ya ne mechanic. Erha epa ya yi imọto ni ne mechanic. Ma ma miẹn mechanic 1 naira. Imọto e jeep, that black jeep ne epa ka fi. Epa ya ne mechanic ne ọ rre ọkpọ owa vbe emwa. Ma ma miẹn 1 naira. Ọnii na gberra, a ke do miẹn epa do de best. Unu gba do iwe chop iyọ vbe owa. Ukpa ẹkan rre nọ, mẹ ọ vbe tie wẹ. Mẹ ọ vbe tie wẹ. I na wẹ la wowo, wa fi wa ki iwinna de la ladian rre, ya ru shopping vbe iyoko wa, lady rre iyoko wa. I do ya ru shopping yọ, igho mwẹ ya ru shopping. I dẹlẹ emwi ni ọ silẹ ye unu rre, emwi mwẹ na silẹ la wa fo. Power wẹ e ye 50 euro ne imẹ dia. Power wẹ e ye 20 euro ne imẹ dia. Eke ne iran na kha wẹ, ya gbe vbe iku, u rhie wallet la do fi 10 euro yọ mwẹ. U de gbe vbe fi ẹhẹn, ẹ a vbe a kha wẹ, ne I na rhie iku vbe zẹdẹ a vbe fi 10 euro yọ mwẹ. U vbe fi 5 5 euro eva yọ mwẹ, I vbe rrọọ. Power emwa na wẹ na do a re utọn mwa. Wa mwẹ problem, u mu a die emwa. Egbe ma na ọkhọ wẹ, u mu a die emwa. Power wẹ ta accuse wẹ, power de pa, de Eddie Murphy ya tama uwẹ wẹ, wa du, wa la emwa na do ra. It's going to 1 month now. Eddie Murphy da sẹ owa. Ọ ma he sẹ 3, 4 days ne ọ gbe vbe owa, ọ na tie wẹ wẹ, gini wa miẹn ẹvbo ne u ya mu ẹbọ. U na wa ta tie iyuẹ nẹ. Iyuẹ ovbi irẹn ma ra dẹ, Eddie Murphy na tama iyuẹ wẹ, ẹdẹ ọkpa suẹn yi, wa wo wẹ ma ra dẹ. Ẹdẹ ọkpa suẹn, iyuẹ na wẹ, emwi ne Eddie Murphy, iran so ladian o. Rẹn rhie live video ya so, I was waiting for that shoutness on social media. I didn't see your mother shout on social media. Iyuẹ ma ladian do go. Iyuẹ gha ta wẹ te iran do so ma agbọn. Emwi ne ọ sẹ ẹre na mu ogun dẹgbe gbe iyuẹ vbe nodẹ. And iran ye dẹgbe vbe mu ogun gbe ẹre na. Eddie Murphy was talking to that woman. I was online. My mother was there. A lot of people was there. Danmwehọ. Then this same useless boy, iye khian ta, iran so o, iran so ma agbọn o, a mu ovbi iran yi o, e media iran na ya so, iran so vbe media. E media ni iran na vbe fun. You go to media and so, wẹ a vbe ẹbọ ne ọ fian agbọn vbe na. Eni iran Prince Edwin Idahosa, eni iran yọ, yọ accuse owẹ. A na vbe miẹn eni owẹ vbọ. Wa vbe ru vbe iyọ vbe nọ, iye na wẹ, irẹn vbe iyọ vbe, Osanobua kpa yẹn tuti, Aladura yẹn. Ọlọ, emwi kemwi ne uwẹ ghi rẹn, uwẹ mu ẹtin yan. Wẹ ya wẹ, wa mọtọ gbara. U mẹ wan ẹre Frank Victor ne uwa di iyọba di iyẹvbo, ne uwa mu iyẹrẹ vbe agbọn, ne a yi iyẹrẹ gba gi ne otọ. Frank Victor o, okay. Uwa accuse emwa, these same two people that bring this, emwa ne ọ wẹ iran ku o, a danmwehọ, ọ wẹ Isọkẹn si ẹzọ for 2 years. Isọkẹn si ẹzọ for 2 years, iran eva na ku. This same useless boy went to your platform and talk. This same woman sent the conversation between me and my husband. He sent it to you. Ivbi agbọn ni rhie ughe, ivbi agbọn ne ẹmwẹ ma unu, ivbi agbọn ni ma ora ya ghe ughe ne ọ ma. Wa do ghe o. Wa do ghe Frank Victor o, vbene ọ ya connect with Aghoyi o. Wa do ghe Frank Victor, vbene ọ ya deba Aghoyi rria ẹre. Wa do ghe Frank Victor, vbene ọ ya ti oppress ọmwa miẹn ọre emwi. Wa do ghe Frank Victor, vbene ọ ya ti gbe ọmwa miẹn ọre emwi. Wa de o, ivbi agbọn ni rhie ughe. Wa de o. Wa do ghe Frank Victor vbene iran ya oppress emwa ẹre o. Hey, Frank Victor, wa ni vbe khian ma wo. I'm just saying it. I wa gu ẹvbo guan. Then this same person told you on your platform. Frank Victor, mi boy ya, mi boy ya, yo wa ma. This same person told you that. Iran vbe okhuo na ku for 2 years. Isọkẹn si ẹzọ. This same woman. Ọ na send a conversation iran vbe pa. Ni ma vbe ya rre na, ma gha danmwehọ vbe ẹdẹrriọ. Vbe ọ vbe tama epa wẹ ne epa tama irẹn wẹ ne irẹn sorry. Ima te wẹ ne a rre ẹrọe, ne ọ ya ẹko viọ emwi ima rre. Ne a rre epa na tama okay, ne ọ de ticket ne ọ die owa. Ma ya gha rre line. Ma ya fẹfẹfẹ gha rre line danmwehọ. Ma ya gha rre line danmwehọ vbe conversation uwa vbe pa. Ma vbe ghu record, epa vbe record wẹ. Ọnii na vbe gberra vberriọ. Okay, these same people came to you now. Do tama wẹ wẹ iran ku for 2 years. Wa ghe o, nodẹ na. Iran eva gha rre one platform ya guan. Iran rre one platform ya guan. But e platform ne iran gha rre na, platform e Frank Victor. Frank Victor na interview e Power. After he interview Power, then that woman now send conversation between and epa to Frank Victor. This is the people ni iran wẹ iran ku. Wa hẹ egbe uwa. U miẹn emwi ne ọ khian wi uwa. Mẹ gha rrie ọghe uwa, I na rhie ba ọghe vbe uwa mwẹ na. Ovbi okhuo na wa. Wa tie. Ovbi okhuo na wa. Vbene uwa tie ne emọ, tie ne emọ. Iye ọmwa kaka na. Ẹ ti ye gha na nu. Ẹ Frank Victor ka gbe iye. Iye yẹn ni ẹ to ka na nu wẹ de. Ẹ Frank Victor ka gbe iye. Ẹ Frank Victor, iye ma ka rhie igho gie Frank Victor nẹ. Oh, ovbi okhuo. Iye ma ka rhie igho gie Frank Victor. Frank Victor do apologize that you. Hey. Wa so. Oh, wa e boy ni. Oja, but wa nọ emwi ne ọ khuẹ vbe Italy. Ọra nẹ na mẹ te do ẹre. Oja gbọn jẹ ye boy ni. Lagos, Lagos airport. If you picture wa, the by new wa, a publish ẹ. ITV a publish ẹ wa. EPS a publish ẹ wa. Eni a wa ni. Wa ni we present, wa ni wa we presenter na. Uwa dẹghe ne uwa vbe ITV, the by EBS. A rhie ne uwa rrie airport. International airport. A vbe rhie a rrie Abuja. Except wa ya le corner la, wa vbene Murphy face ya rre. Ghẹ vberriọ, ẹdẹ ne uwa la Nigeria, ẹdẹdẹ wa ra la agbọn a ti ma. Ọ wẹ you were in Nigeria, danmwehọ o. Ọ wẹ you were in Nigeria, you look so calm during your brother's election. U gu ladian, you were advising people whosoever ne ọ ghi arrest ọmwa, ne ọ ghi oppress ọmwa, you were kicking against it. Ọ wẹ na wa Eddie Murphy, Ne ọ arrest ọmwa, ne ọ ya mu ọmwa gin owa. This same Eddie Murphy wa vbe preach love and unity. APC na wa ma o. Na ghe kevbe ne APC a ya play. Ọ wẹ then, after you now preaching love and peace, wẹ ghi sẹ Germany, mẹ na dẹgbe do a yu wẹ. Mẹ ma gie uwẹ wan yan ne uwẹ wọn vbe Nigeria, evba ne uwẹ digest, mẹ na push uwẹ la live video, ne uwẹ do a accuse na. Ni go la live video. Rhunmwuda nonsense people go la live video. Ne DJ Melissa, ne ọ wa ghe rriọ. Ọ wẹ, a danmwẹ ọnii o. E video ni mẹ kpe ni ye Melissa, ni kpe gie Melissa gu mwẹ mwa, ni kpe nuẹn. Irẹ rre ye Melissa, ma gha ọnii mẹ ma rre lẹ. A rre rrọọ. Emwa ma bu vbe lẹ. Yes, a wẹ ne a rre rrọọ, ne ọ te a die owa, mbẹ ne I ya tama rẹn, na wẹ ọ wọ viọ ẹre, wẹ a die owa, dẹdẹ ne uwẹ die owa, ọ nu rrie owa before election, die owa. Okay. Ẹgui nian wẹ rrie owa, abi ẹre I ya tama rẹn, ye Melissa gui. This same wicked heart. Ọnii wẹ mẹ emwi ne ọ ru. Ọ na ya send emwa na ghẹ gie MTN. Ano. Wẹ mẹ te a de bẹrẹ iye, mẹ ma gu this two wẹ. Mudia, ma guan later. Eh? Wẹ na ti. Ọ wẹ ọ die burial. Ọ send ẹ get in. Gbe tie osi wẹ. Wẹ tie ẹ. Gbe ya tie osi wẹ. Ọ invite ẹ January. Ya miẹn ẹ, wẹ ma wẹ phone ẹ. Let me tell you something, my people. Ọmwa na accuse. Vbene imẹ wa ye na. Vbene imẹ wa, e gold na nọ mu na. She know how much. This bag wey I still put for this Louis Vuitton, she know how much. No be only this bag you still carry. There is another bag. Be like say that one I use am dey party. I don snap am like this. I will show you everything that she take in my house. She didn't take only gold o. She take Hollandis bags. She take Hollandis gold and bags of your. Wẹ miẹn oyi, ọ vbe Arabo, ọ vbe ebo ne ọ do ra, ọ vbe Hollandis, ọ vbe viẹ ẹkpo, vbe ọ khian ya ru? Vbe ọ khian ya ru? Ivbi agbọn mwẹ ni rrie ughe. Vbe ọ khian ya ru? Vbe ọ ye Hollandis ya sẹ ghe ebo, ebo a vbe si sokoto a? Ọ vbe gu agbada ye egbe ghe ebo a? Ọmwa ni rẹn ta nodẹ na wẹ, ọ wẹ iran ku for 2 years, ọ wẹ the same Isọkẹn na, ne ọ rua Eddie Murphy na. Ọvbokhan mwẹ vbe ya gha rre la. Ghe ni ta ni ye Melissa. Yeah. Ku wẹ ke irẹn viọ uwa kugbe, because ọdafẹn wẹ khin. I ma he te ọ yi mẹ, ọ yi mẹ. A gha rre ẹrọ ne ọ te a die owa. Ye Melissa, vbene uwẹ gha record mẹ, mẹ gha record uwẹ. I ma gha rre ẹrọ wẹ ne u gha die owa. A gui na vbe settle nẹ. Wẹ i kan mwẹ. Ẹyọn mẹ go, ẹyọn ya viọ gold mwẹ na, uwe party gold mwẹ dele. I ma bọ na kpọnmọ. Egbe wa wọ mẹ, mẹ ma understand. Mẹ ha vbe Emwi ya fẹ ne u ta record wẹ. The gold wẹ de vbe ku. A record wẹ. Ba viọ gold wẹ ni mẹ. Vbene uwẹ record. I went to the person wey invent. You know, no, no honors. No honors. Ọmwa ni na wẹ iran ma mu award na ghe pa. That iran tie announce that many, many activities. That i kua khian ifa na announce. You know, okay, but no nye gold na, but iran ghe iran lost a gold. Na ọ do kpa vberriọ. You know, okay. Mama, this agbọn, e gold wẹ wẹ na wọ ma wi. You know, when Rabi, Star Rabi, e gold wẹ wẹ wọ ma wi na. A ghi yan gold. I na sẹ gold ni a ye kpo, ma na tota, a na ya ghe the activities. When she dey, where she sit down for our back back, she was looking for that gold. Ọ na gualọ otọ. Evba I na sẹ zẹ na wẹ gold, iye Melissa, ọ gu mwẹ na, ọ de vbe uwu ikun. Mẹ i ghe ọ ghi zẹ gualọ ma miẹn, then ọ na dẹgbe a rrie uwu ikun. Eke ne Esther na kua, ọ ghi sẹ evba, ọ na nọ ọmwa wẹ gold irẹn dee, iran miẹn ra. Eni na wẹ, ah, ọ rẹn ọkpa, ọ tie Sandra Gbogun, ọ si ọre. Ọ na wẹ, irẹn rhie gold ọkpa ne mama. E power, e power. Ọ ma mu wẹ wẹ na tie ẹbọ ne imẹ. Wẹ lẹ gbọrri. Adiku ẹ, Enogie, wẹ lẹ Adiku ẹ. Adiku ẹ, do wegbe. Ovbi avbe lẹvbe ẹvbo na, wẹ ghi tota ye ẹvbo na. Ẹvbo na, wẹ ghi tota yọ. E court ne uwẹ ye ni, a gba obọ gba wẹ, deport wẹ vbe Nigeria, vbe ẹvbo na. Wẹ Adiku Enogie do han muẹn. Iba mẹ hia ye vbe Enogie, mẹ la wa rhunmwuda uwẹ. De a ma, de police ma gba wẹ, emwi ne u ya do gold do biẹ ọvbe emwa na rẹ. De police, e court ne uwu yo na yo si a do wa. U na yo si a do wa mwa. E court ne uwu yo ni. Obọ iye ne u da wẹ, iye court ya ni rẹ wo na. I la police station, I a rọ wa ya fẹ ni police. Do wẹ ni suẹn, ni suẹn. De wẹ ya fẹ ya rre court vbe ẹvbo na. I will report everybody. Isu arọ wa, a lele ogu wa khian. Because German is against cultist. Don't mind the law, ma mu yọ na, ne u ya danmwehọ. German is against cultist. Do wẹ ni suẹn, ni suẹn. Informant. Ọ ghi mẹ na wa force wẹ. E power ni ya gbe oyi London vbe agbọn. Ni ye ra e. Ne ọ rre house arrest ne ọ na lẹ vbe Italy la London. Wẹ do a gu imẹ guan. Ọ wa ne uwẹ ra ehian obọ ehian owẹ. Wa sun. Ọgua khian gbe iye uwẹ. I tama, I ke wẹ video na fo. If you are receive ẹbọ ne ọ sẹ 10 or 20 vbe obọ mwẹ vbe video na. Mẹ ma he suẹn, you told Bakasala that you are waiting for us to bring it out on social media. Why my husband calm me down that, "Honey, calm down. This is my brother election." U sẹtin do a ye mwẹ gold wẹ go. Vbene u na ghẹ election na, but a do gold na viọ nẹ wẹ ke kpa rrie owa, ọ wẹ nine, ọni no. Calm down, gie dẹko wẹ election ghẹ fo nẹ. A ke do te na rre na. I na gele calm down. Did you guys see me on social media? I na dẹgbe do wẹ anything concerning Egodia. Gberra ẹghẹ ne Panada kpa, one first video ni ka ru. I ma ghi wọ vbe. Ọ na warn mwẹ wẹ, ọni, gie ọtẹn irẹn wẹ election fo nẹ. Ọtẹn irẹn gha finish election nẹ, mama, a miẹn gold wẹ, ghẹ worry. A miẹn gold, iye 12 or iye 11 sẹtin wa ta ẹmwẹ ọkpa. Ne a ma miẹn ọkpa ne ọ khẹ ẹmwata vbe uwu ya. My brothers and my sisters, a ghi ra mwẹ vbe iye mwẹ. Ọ wẹ Isọkẹn ma, Isọkẹn gele ma vbene u ta. But a ma wẹ ne na gbe nẹ ghẹ viẹ, owa mwẹ iran la ẹre. I ma jọ owa ọmwa ya ra, I mwẹ ọghe iran, I rẹn emwi ọkpa ghi iran vbe owa mwẹ. Iran la mu owa do rhie isi kọ mẹ ọnrẹn o. I ma rhie emwi ọkpa ghi iran ba ghe mwẹ. I gha de to vbe obọ okhuo ni, I kue vbe wẹ I gha de to vbe obọ okhuo ni. This woman always called my husband on my behalf. Ọ i wa tie epa, baba, etọ ọkpa wa rrọọ, latest wa rrọọ, do dẹ ne ọvbokhan. Iran vbe pa gba wẹ, kọna kọna vbiẹ eke. Epa wẹ iran surprise, igbese do tama, ọni wa khian gu surprise mwẹ, why will you surprise me? I gha khian de to, I know how to get my hair. Wa gu gu ekhuo na de, ya eto ya ni dẹ, iran ghi nọ vbe owa. Imẹ i dẹgbe start am fresh, a dẹle eto. Eto ne imẹ ya ru 40th birthday, obọ ẹre na dẹ 500 euro. Ẹ rhie nẹ cash. Cash. Ọ ghi ke mu eto ni gu mwẹ, and this human hair, this wavy one, no. Eto ni ọ na ye vbe emwi na ka lo nẹ. Ọ ghi mu ẹmwẹ eto ni ọ na te ka si ẹzọ. Ọ na ka mu eto ni gu mwẹ vbe video. I na ye Melissa o, I na vbe eto na ye vbe na ka biẹ, ọ wẹ ne uwẹ ka lo nẹ. Ọ wẹ mu gu mwẹ, ọ wẹ ghe ọ ghi rẹn vbe emwa o, ghe ọ ghi rẹn vbe emwa, ọ i gele dọ na mu ọghẹ ni vbe yu. Ne evba na wa do salon nọ, na wa do ye vbe na ghi rẹn, ọ ma look fresh, ọ ma look wẹ tọgbọn. Ẹghẹ iran na mu eke, eke iran na dọre, iran na wa gu mwẹ kpẹ. Okay, wa vbe gu ọmwa vbe de eto, I wẹ ne ibugbe nọ ru mwẹ re. Wa vbe gu ọmwa vbe de eto, ivbi agbọn mwẹ ni rrie uwu, wa ni vbe de eto, wa ni khian eto. Wa khian post eto gie ọmwa, wa ka vbe gu ọmwa ni kpẹ a. Wa vbe wa mu eto ọmwa, ọmwa ne uwa mu eto gie. Ẹmwẹ ne ọ ya rre with fine, with coins, ẹre ya mu ne ọmwa nia. Okhuo na mu eto ye rọba na họ ẹre. Ọ ghi re eto ne ọ na mu gu mwẹ. Ọ ghi mu eto ni rre na wẹ ọni. I ma gie okhuo na, I only be selling eto na vbe obọ ẹre wẹ, gu ọvbokhan irẹn de eto na rre. But mẹ ma wẹ ọ vbe de eto rre ne ọ vbe ya họ ẹre. Ọ wẹ okay, rẹn na vbe gu mwẹ mu ẹre ye cap, fine. Wa dobọ vbe gu mwẹ mu ẹre ye cap, imẹ wẹ ne uwẹ họ ẹre a. Imẹ ma wẹ ne uwẹ to. Ọni ọ te ka vbe si ẹzọ gbiriri. Erha Osazẹ na vbe gbe yọ unu, gu nuẹn, gu nuẹn, shut up. Iran guẹ, gu nuẹn. I na wa vbe miẹn nẹ, okhuo na vbe, iran vbe ta wẹ imẹ oppress a wẹ imẹ na. They see how my husband is telling me gu nuẹn. Shut up, sirra iran. Vbene ọ ya ho da nẹ, sirra iran. Wa! Uwa ye obọ uwa vivi, uwa kpọkpa ọkpa, ye otọ vbe Germany na. Iran uwa ẹsẹ vberriọ, uwa fian obọ ẹre. Mama ẹre ne ima ye owa ni. Hey! Mama ẹre ne ima ya rre family na. Hey! Family na ma te vbe ya rrie evbare vbe owa ẹre. Hey! Ma gha mwẹ problem. Family na ma tie ne ọ mudia ke ima. Hey! A miẹn mwẹ ọmọ vbe ẹvbo na. Iye Isọkẹn vbe Isọkẹn deba Eddie Murphy ọ gbinna. Iran zẹghe emọ na dẹgbe bu irẹn rre. Ah! You are going to regret o. Egbe uwẹ mẹ suẹn atọn, my sister. You are going to regret what you did to me. U khian viẹ, u khian rhie obọ ka gbanmwẹ, u ho iran, u fi egbe, egbe ruẹ ya nọ. The person that you will tell that time, ah, I ghe emwi ne I ru. My sister, ẹmwẹ do la. Wo ni sa ghi rrọọ. Ẹhun do la, wo ni sa ghi rrọọ. You said it with your mouth now. Ẹ i sọkọ miẹn gold mwẹ vbe iku. Ọ na viọ mẹ. When I see this woman go for party, ma wẹ ma ku. Ẹzọ gha rrọọ nẹ. Ma vbe okhuo na ma, even my 40th birthday that I did, she called a lot of people in the Northern Westphalia here that they should not come to my party. A lot of them told me, but ma vbe sẹ ya o. I ma vbe yo unu ya. Wẹ, I ma vbe sẹ ya o. Ya miẹn gberra ẹre. Ma rhie ikun ne okiekie iran ya vbe. Egodi ni dọ ọmwa do rhie ne imẹ. Wẹ irẹn bẹghe mwẹ, iran mwẹ ringi ye obọ na, ọghomwẹ ya gba. But egodi na nẹ, I know the worth of this gold. Ọmwa ne ọ yan a gha miẹn, I vbe rhie egodi nẹ. Wẹ gha rhie egodi na gberra emwa, mẹ na si a ne uwẹ. Wrong person, ọ khian ta wẹ irẹn yan egodi na, ọ rhie egodi na kpa. Ehia miẹn egodi ni na da yi. Then I went to Osiro. Ne ọ ma ko be yan rre vbe ẹdẹ, I na ya tama ẹre wẹ, Pa Osaro la wowo, Anas, wẹ ne tie Anas, egodi ọmwa dee. So ne ẹko ọmwa ni ya kpa ne ọ miẹn egodi ẹre rhie kpa. Ọ ra wa activities rrọọ. That activities gha less nẹ, iran do Anas. Mẹ i ghe yẹn tobọ iye gualọ egodi rre. Ọmwa ni ne ọ miẹn egodi ni gu mwẹ rhie ẹre, mama egodi ni, I na wẹ wa rẹn, yan wa yan, eni ya kie purse. I na rhie, adesagbọn tota, ma ya tota. Odaro ma gha ye vbe ikun ni. I na rhie nẹ. Vbene I wa rhie egodi nẹ, wa ya khian. Ọ ma vbe wẹ mwẹ wẹ ẹse. Ọ ma ghi do tama ẹre, ah, ọ ma vbene a na miẹn egodi uwa ne uwa vbe ọre ku. Ọ na wa rhie egodi ne u ma wẹ wẹ ẹse. She now turn back again. Taiwo was even there. Taiwo can even bear this thing that I'm saying today. Taiwo will even bear this thing. Ọ do guan ladian wẹ, I, erriọ ọ ya sunu. Ọ na dẹgbe a dee. Even Taiwo was even telling me, wẹ, Esther embrace ẹre. Ọ wa miẹn wẹ egodi vberriọ, ọ wa kpa dẹgbe a dee. Da ma ghi advice ẹre. Ẹdo tama ọmwa ne ọ miẹn egodi wẹ thank you. Erriọ ọ ya dẹgbe bu na. Ọ na wẹ, ye ọmọmọ, wẹ ẹse, ọ na tobọ mu. Ẹmwẹ na ikpagbe, ọ na yẹn embrace nẹ, erriọ wa ya kpa. Erriọ wa ya kpa ye iku rre. Ẹghẹ ne mẹ ya rre ke mẹ tota ke avbe mama vbe evba, avbe dasagbọn, ọ bu mwẹ a dee. Ẹghẹ ne a i pa mu award nẹ, iku fo nẹ. Ọ si eskimi bu mwẹ a dee, paskimi, paskimi. Rẹn ọ nọ te irẹn do guan ye na, vbe a guan yi. Paskimi, rẹn ọ nọ te irẹn na, vbe a guan yi. Ọ te irẹn na ro vbe irẹn. Ọ na wa lele irẹn gbọna, u offend Isọkẹn ne irẹn. Isọkẹn rere mu ohu. For today na, ẹzọ ya fo, ọ na try not make a peace. This same useless power na, ọ fian wu yija na, ọ yọgiọ, yọgiọ, wu yọgiọ, wu ye ghan. This same power came to me. Ọ na si ẹn. Mama, why will you stand with this woman? Wa khian gu mudia ke okhuo na, okhuo na do diguẹ emwi uwẹ ne rere iran ne ọ ru ẹre ra. Yẹn rre evba. Ọ pẹ power gha drag mwẹ. I na si na tẹ na power. I ma guan ma mwẹ issue na. Ẹ o, nene emwi na, ọ mwẹ emwi ne ima ta. Wẹ ọ mu eskimi nia. Vbe ọ kan wẹ vbe na wẹ, power mudia ma guan. Ọna just as ẹre uwu ta. Nana miẹn emwa ne ọ khu uwa khian. Iran ne ukpa wa wa ye obọ kpa viọ iran. Erriọ power wa ya ladian uwu iku. Ke irẹn ke Jennifer na zẹ iran ya kpa, iran na talọ iran. Mẹ ma ghi ke erriọ mẹ ya mudia ba ghe paskimi. Ọ na ya tie emwi wẹ na ta, emwi ẹgu wẹ na tie mwẹ rre. Ya, emwi ẹgu wẹ na tie mwẹ rre. Irẹn wẹ ni do de, ni do, ni princess are doing life. I'm on live. So? Irẹn wẹ ni na do ta, vbene a ya yi irẹn ne paskimi, ne irẹn yo bi ma vbe pakeri. Ye Melissa ọmọmọ wẹ khian, ne imẹ ne Isọkẹn a do ya ne okpia, iran do kha wẹ okpia na lele, okpia na lele. Na wẹ, a wẹ na te age, u diẹn mwẹ by age. U kakabọ diẹn mwẹ. You are 50 something years. Mẹ 40 years dagba, that was last year na. Mu yan vbe do a dictate ne okpia ne u lele o. Irẹn wa rẹn, de eskimi na gbe irẹn yọ vbe akhuẹ. Irẹn wa rẹn ghi ma na la wowo mama. Irọ. Eddie Murphy na tie yo sọsẹ kpa wa ni rre. Iran wa ta, iran wa wẹ nene emwi, skimi, iran rhie epa skimi mwẹ okhuo owa, iyabọ. This same woman na i gha tama imẹ wẹ, epa skimi mwẹ irẹn, ọni irẹn rhie ba vbe oghiẹn. Vbene Destiny ne ovbi eba gua vbe, vbene ọ vbe ya rriọ, ọ wẹ irẹn, ọni irẹn rhie ba vbe oghiẹn. I ma vbe guan, ọ na ye ne I ya zẹrẹ vbe evba. I ma vbe wẹ, ọ na wẹ, ọtẹn irẹn ma vbe dẹdẹ guan yọ. I ghe table ne ima ye, small start ne ima si ye evba, ọ bu na wẹ, ma ma miẹn, because ọ wẹ small start. A start na ni do a ye unu kan vbe ẹdẹ na, ima tuẹn tuẹn, yọn ma mẹ re. Irẹn ya te suẹn drug mẹ. Iran te make sure mẹ kpa ye owa ọdọ na rre, but I use my wisdom. Ọ ma vbene I ya ọdafẹn mwẹ, I ma do vba evba ghẹ. A ma wẹ ne ọ na ẹtin rhie imẹ ye owa ọdafẹn mẹ rre. I know lot of things that this woman told me. Ugbẹn so ya vbe tama epa, epa wẹ ọtuẹn nọ, ma miẹn ọ ya crack. This woman came to me one day, one very day. Ọ na wa tie vbe kitchen vbe a ye gha le vbe ye ọmọ wa ru na wa. Mama, I wa le evbare. U le evbare de ni le na tama. Eni wẹ ni tama. Mẹ ma bẹghe emwi ne ọ wa sunu vbe social media. Wa sunu vbe social media. I wẹ ma bẹghe emwi. E Destiny, ovbi Ebagua. Ọ khian rhie okhuo eva. Ma bẹghe ne ọ ghe Destiny ma ẹre. Ọ khian rhie okhuo eva na, emwi ne ọ like nọ nọ, mama. Emwi ne ọ like, gie ma do zio, wa rre. Ya do zio, yo sa zẹ. For example, para wẹ iran wa rhie wẹ ba mwẹ. Bẹ wa bẹ kevbe case wa lẹ. That was what he told me. Ọ ye rre uwu ẹko mwẹ. Ọ wẹ irẹn ma te emwi na na na. Ẹbọ ọkpa yan, I wẹ ne iran gbe mwẹ, ne iran miẹn ovbi ẹre akhuẹ. Iye Melissa na wẹ a biẹ ye uwa. E Gloria, ọ na wẹ irẹn ma te gbe vberrian. Ọ te gbe vberrian na do ma mwẹ. Wẹ ne ẹbọ ọkpa yan ne ọ rre agbọn na, wẹ ne iran gbe mwẹ ne I ghẹ miẹn ovbi ẹre akhuẹ. I ma miẹn ọdọ, I ma ọdafẹn ọnrẹn, ne ọ do gie ọdafẹn ọnrẹn ma mwẹ, ọmwa okpia ne irẹn biẹlẹ na. Okpia ni ghi miẹn ọmọ na ya diguẹ iran. Even the man said it yesterday to me. A o, ẹyẹn ghe Sọkẹn. U ma gbe, u ma gbe, ọmwa ne uwẹ gha gbe na na do ru wẹ vbenian. Erha Melissa gu mwẹ guan nọ, ọmwa ne uwẹ gha gbe na na, Erha Melissa, sorry that I have called your name. I have promised you yesterday that I promised you that Eddie Murphy will never be calling your name, the platform, or rather, amen. Sorry that I've mentioned your name. I gha viẹ na rinmwian, diguẹ rinmwian okpia na. Te ọ vbe ke gha ladian, I was the first person ọ na rhie nọmba nene okpia mẹ, ne I gu irẹn rinmwian, irẹn te ọ nọ dẹ gbe rinmwian werriegbe. Na de emwi ne uwẹ wa ru, uwẹ wa tama imẹ. A lot of things he play. Nene emwi nene na okay, ọ ma wẹ. We know how to handle this kind of situation. After all, ghi mẹ rre owa ọdọ mẹ khian kue ne uwẹ aro re. Emwa ọkpẹ ne iran vbe di ma ya sẹ egbe. I call that guy. Ẹghẹ ne ima ni na tama mwẹ wẹ, ọ na mu okpia die bed irẹn do knack. Ọ tie Ike ghẹ iran wẹ ya ru Peter. Ike, ọ tie ne okpia Peter. Ọ na wẹ mu Peter die bed irẹn. Irẹn ghi ko ede iran do vba vbe Peter wẹ vbe bed irẹn. Irẹn te wu. Ena wẹ, I na wẹ, okay, vbene ọ ghi ye na, ọ nọ die owa werriegbe ne ọ do koko emọ. Vbene ọ ya zọ, ọ wa zọ vbe ẹgbẹ iran. Ọ wẹ tender age. Tender age irẹn ye kherhe. Iye irẹn wa wu, a wa wẹ bury iye vbe 2002, abi 2003. Erriọ erha irẹn ya mu irẹn la Germany mwa. Erha irẹn live ye London, iye irẹn wu nẹ. Ukpọmọ ọkpa irẹn ghi ne erha irẹn vbe iye irẹn. La wo wo te ima khian gha ru emwi, na ghẹ na sẹ okpivbi irẹn ni vbọ. Emẹmẹ ne ọ biẹ ne irẹn ni egbe ovbi ọghan, ẹre ya mu nẹ ẹko nẹ. He was 19 abi 18 years vbe ọ rre irẹn. Owa du rre irẹn na dia ke owa ebo ne ọ ka biẹ na. Erriọ do ya rre irẹn, erriọ irẹn do ya ru ẹgi ne owa ebo. Irẹn ghi wẹ ko la o, e family irẹn ma ku iran gha lele ẹgbin na. A na wẹ edede, ọ khian biẹ nuẹn, edede, family iran na gha drag, wẹ iran kue ne edede biẹ ne irẹn, irẹn na wẹ choice irẹn nọ. Ọ ya kue ne ọ biẹ, ọ biẹ ọnii na, ọ ma vbe ka dẹ ya ka, erriọ vbe ya biẹ ọvbe. Erriọ vbe ya biẹ ne ọ diọn ne okpia. Ọ ma vbe ka dẹ ya, I na wa, irẹn period, because ọ rush irẹn wẹ kia. Irẹn ma mwẹ choice. Erriọ ya biẹlẹ emọ ni ya ne irẹn. Ni la wo emọ ni, ọ ovbi erha, ọ ovbi iye ne irẹn. Irẹn mwẹ ovbi iye, irẹn mwẹ ovbi erha, irẹn mwẹ ne irẹn te gberra ẹtin iye irẹn te rre irẹn, ọ fo. A ma biẹlẹ irẹn. Ovbi ẹre rinmwian ke Ẹdo a dee. But wa rẹn vbene Ẹdo ya tie ẹbọ ẹre, wẹ Benin wants to curse. Ọ wẹ, emwi ya ne u mwẹ, e ya loa. You know how that Benin, mẹ ma te ho ne emọ, because ọ ma kan emọ vbọ, emwi ne iye te ru, uhunmwu iye iye ya rrọọ ẹre, emwi ne erha erha ye uhunmwu viọ ẹre. But Ẹdo a ya tie ẹbọ, emwi ya ne ọ concern ọmwa ni, a ya tie ẹbọ. That is what I even told him yesterday. I na wẹ emwi ne ọ concern ọmwa ni, a ya tie ẹbọ vbe Ẹdo. Which is, ọna i ghi emwi na mu lẹre, everybody know about it. A wẹ ke emwi ne u mwẹ ya, e ya khuo rua. E ya lo a, I na wẹ erriọ ya tie ẹbọ. Ẹdo ni ma kede. Wẹ wẹ power mẹ na ya si ne uwẹ, wa gu mwẹ nẹ power te imẹ re tie ẹre. Ọ da fi ma ọmwa ne ọ tie ẹre, we on the conversation. Before power na wẹ okay, irẹn tie iye irẹn. Ọ ghi tie iye, iye na wẹ ovbi irẹn ma ra da epa na wẹ ẹdẹ ọkpa a suẹn yi. Iye na wẹ o, wẹ ẹdẹ ọkpa suẹn, iran so ladian o, iran ya so vbe media, I na wẹ good. Wa gie obọ kẹ. Wa ya so ladian, mẹ ka vbe so nẹ vbe media. But iye Melissa, ẹ ma mu igho la owa. A ma bẹghe ọghe power. A do yo ẹre nọ sẹ 7, 8, 9, 10, 11, 12. A ke do miẹn wẹ, epa gha gha rre ne usun. Ọ wẹ, irẹn si ma ẹre nẹ. Power, dọmwa ne u wu sẹ a, ne uwa guọgua vbe agbọn. Ne uwa sun uwu. Akọn ne ọ wia lalu edan. Ne ọ mwẹ ma to dọ, ọ gu mwẹ guẹ isi egbe, u mu ẹn ya wia, yọ gha ghere ne ọ mu ne uwu, uwu okhuo lalọ, wa uwu ovbi okhuo khin, ovbi ọbo khin, wa kpu vbene a kpe, vbene a lala ice cream. Useless goat. Vbene u kpele ne u sẹ, six women ọre biẹ nuẹn. E kindergarten ovbi ruẹ ne kherhe. Okhuo ne ọ gha ma ne okeke gha ladian na lẹ a de jẹ miẹn emwa na do biẹ. Ọ na, ovbi Eddie Murphy ọkpa ghi gue vbe owa na, ọ da biẹ na na. Erha uwẹ ya lele iran make problem. The boy na wẹ iran gbe ua vbe ẹvbo na. Eddie Murphy was the one even begging for you. Wẹ ne the boy gbe uẹ. Wọn ne u gba ne police ye do gbalọ wẹ vbe iba ẹmwa. Wọn ne u gba ne police ye do gbalọ wẹ vbe iba baby mama wẹ. Ya mu ọmọ vbe kindergarten, ya mu ọmọ vbe school. U na ya toast teacher ghẹ. E teacher ghẹ, ọ na ya by force teacher ghẹ, erriọ ya rọnmwẹ. De uwẹ gele mwẹ ọyinmwẹ, ebo a gele biẹ ne ọmwa. Uwẹ, you have paper of Italy, you have a paper of Germany, which is ebo ni ọ rhie nuẹn ma ya hẹn. Vbọsẹ ne ebo ma na mu wẹ ke egbe, uyinmwẹ uwẹ na gele a ma. Edaki ma mu, ebo na vbe rri, ebo ni ma ta na ọ ye yan di. Ọ ye yan di, ebo ma mu ye owa. Ne ọ vbe miẹn na vbe a fuẹn, ne ọ vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe fuẹn vbe egbe ẹre, ebo ma mu wẹ, ebo reject wẹ. U pay igho ọmọ, wẹ you are working, dẹdẹ ne uwẹ suẹn winna vbe Germany. Ẹghẹ ko viọ ya la ẹvbo na. Ẹghẹ ko viọ ya la ẹvbo na. Ẹghẹ ko viọ ya la, ẹghẹ ko viọ ni ọvbokhan emwi vbe ya lẹkẹ Italy vbe la emwa. Ọ vbe ya la emwa, ọ ghi wa ke gha ladian ni lẹ a die, iran na wa vbe ya la a dee. Wẹ a, ya mwa ọrọkpa rhie ebe ye ovbi irẹn. Ọ na te do a nọ lele ọnii make problem. Vbe ọ na ghe emwi ni ẹvbo ya ru ya miẹn ebe. Ọ na te nọ gbẹke ebe, gbẹke ebe ọghe ọmọ ni. Vbene ọ ru sẹ ọ ma gba ẹre nẹ. E Dutch ọkpa ẹguae zẹ, ebo ẹguae zẹ, nene Ẹdo ẹguae zẹ. Very stupid boy. A big centro of Italy ẹgha nọ. Centro with style style. Wa nọ ẹdẹ ọmọ okhuo. Okhuo ni ya gbe ya jọ wa tọn na wẹ irẹn gualọ irẹn miẹn okpia vbe. Wa nọ ẹdẹ ọ miẹn ne ọ mu, ọ ma miẹn ne ọ mu. Ọwọ do a disturb vbe na mu okhuo mẹ, because mọ a distributor of women. Mọ mwẹ okhuo ya na viọ ne okpia. Uyinmwẹ wẹ ma, ọnii vbe ghe wẹ u ye kpiẹn kpiẹn kpiẹn. Usun emwa na gha mu camera ye obọ wẹ, a rhie iku video ima mu by picture. Dẹkpọ yi, a gha ye uwẹ ru. A gha ye uwẹ ru. Wẹ vbe kia ne u ya wẹ egbe okhuo vberriọ nia. Ẹvbo ne uwẹ wa ye kpiẹn kpiẹn kpiẹn. Wa gha miẹn owa ọmwa na ta na, owa ẹre ye owa zigan vbe otọ. Owa ẹre ye na okpokpo ni dele ya rre lubọ. Wa gha miẹn owa ọmwa na ta na, ne ọ wẹ a miẹn ọkhua mu ne ọmwa rre. A big fish vberriọ, wẹ te wa gbọn. Wa rhie ọkhọ ni vbe agbọn. Iye uwẹ vbene ọ ru sẹ vbe nene Italy, ne ọ ma kue ne uwẹ rhie okhuo rhọkpa. Iye uwẹ vbe mu okhuo ne uwẹ. A wa vbe iye uwẹ a vbe wẹ, ovbi ọse irẹn na khin. Power ne ọ gbọn gbọn vbe agbọn, power ne ọ ho, power ne ọ mu iye ya vbe ra. Power ne ogun wa gbe ya vbe ra vbe agbọn. Power ne ovbi oyi, iye oyi, erha oyi. Family na agbọn ma ma. Iye uwẹ mu wẹ a die ẹvbo ebo, a ru wẹ rhie okhuo, wẹ biẹlẹ nẹ, wa vbe okhuo i gba rre owa. Vbene a ye Ghana, ekhẹ te fẹ ni ye mwẹ, ekhẹ ka te fẹ ni ye mwẹ, I wa rhie okhuo ni fua. Wẹ ne ọ rhie okhuo ni ya fẹfẹfẹ fua, ikpia ma viọ la owa. A i khuo ya ne uwẹ gbe ẹsẹkọn a gbe iyabatu gbe, gbe nene emwi ya fly otọ, okpia vbe ma viọ la owa. Wa ho owa. U mu ọvbokhan wẹ, u ya mu ẹre na, wẹ ne ọ do wẹ blood test. Epa really fought for you. For that lady to come and do blood test, lady na agree. Iran mu ọmọ rre do ya wẹ blood test. U na wa rrie France, wa ya mu the girl. The girl called epa. Wẹ igho ne u ya die France, yọn pay ẹre. Ne u ya do mu iran sẹ Germany, yọn zighe fo, yọn pay ẹre. Rẹn vbe sẹ Germany owa wẹ, ke na vbe wẹ shopping yọ. How long will you continue to be doing all this? Be playing trick. How long we are here, all this kind of thing? How long? The girl na do avie nepa. Rẹn gha ghe te ọ rhie irẹn igho ya de fua dee. Rẹn gha ghe te ọ vbe do miẹn irẹn igho vbe iran sẹ emwa. Rẹn gha ghe te ọ vbe do tama irẹn wẹ ne irẹn wẹ chop ye owa. Irẹn kpa ye France rre. Ọ ghi vbe mu the girl sẹ kẹna na wẹ blood test. Igho ladian wẹ ne girl ni rhie blood test la. Wẹ ọ do tie blood test ye platform paper. Wẹ ọ ta wẹ rhie, erha na ghi khuo ya wa ladian. Ne iran do wẹ blood test, you are capable, you have that money to do that blood test. When you take, epa na ya ma wẹ kẹna na wẹ blood test vbe ebo khọn. You went there with this woman, uwẹ ne khuo ni do pay igho. Ọ ya wẹ blood. This woman ma ta wẹ irẹn wẹ blood test. Wẹ ọ sẹ rre Facebook wẹ ne ya viẹ emọ ladian ne iran do wẹ blood test. You now take that woman to the blood test, kẹna na wẹ the blood test. U na wẹ ne okhuo ni do pay 400 euro. After using her money to buy fuel to Deutschland, using her money again to go to France. Igho ya mu ẹre, igho vbe ya mu ẹkpa. Okhuo ni ghi te France, ọ ma vbe sẹ 1 week. U na tie ne ọ rhie igho guẹ ne u ya wẹ shopping, wẹ ra ẹvbo owa. Iro okhuo ni ya viẹ egbe epa dee, the conversation ya rrọọ. Epa call you wẹ, ọmwa ne ọ da wa kpa vbe owu wẹ. Wọn vbe silo ọmọ khian, ọmọ ni, ọmọ ọkpa ẹkan biẹ nu, ọ vbe biẹ eva vbe ne ọmwa vbe. Rẹn ọkpa fuẹn vbe uwu three children. Wẹ wa vbe dẹgbe vbe do a tie ne ọ do rhie igho ra eguẹ. Ba wa wẹ ke uwẹ winna, u na suẹn abalẹ egbe. Epa ogun ọ gberra, epa na wẹ tie ẹbọ ne erha. Na ye ni gbagba motor power, do ogun gberra ovbi okhuo. Ne u sun uwu vbe agbọn, oya agbọn jẹ ivbi oje gold. U wa rhie eni wẹ ba, okay, eni ne ogie gha rre evba, you call the pa, the pa nọ wẹ conversation ni vbe rrọọ. Wẹ, a miẹn eni wẹ vbe ira o, eke ya na yo, eni wẹ wa lele ọghe iye Melissa, which is, ẹmwata gele nọ, owa na wẹ ka fi owẹ la owa na, iye Melissa mu wẹ la owa na. The same you na ya come night. Wa na de, wa na viọ ivbi arabọ, wa na do ra. This same you, ka mu phone oyi gu mwẹ. U na wẹ ni dẹ. That was last year. Phone ni ya rrọọ vbe, ke ne u send ẹre yi. U na wẹ ni dẹ phone. U na wẹ ni dẹ phone. I na wa yan, u na wẹ ọghe ebo nọ. U na wẹ ebo ni ọ vbe mu gie uwẹ ne uwẹ dẹ. Epa na tie wẹ, emwi oyi mẹ na khian khian nu. Ne a ya miẹn ghi, ma ghi miẹn igho ya dẹ phone nu. Iran mu do ya mu efẹ track. Iran a sa yọ. Ẹ mu emwi oyi la owa mwa. Ẹ gie police do control ẹmwẹ dọkpa na do miẹn wẹ phone nu dẹ vbe obọ power na, emwi oyi nọ. Another person was online. Ọni na wẹ, a na gele miẹn ghe phone na de yọ, yo sa zẹ iran vbe dẹ. Iran vbe dẹ. Phone na ghẹ vbe 1.8, wa na wa khian ni ma vbe 800 euro. Epa zẹ ghi ma ya rhie egbe yọ. Ẹghẹ ne ima ke rẹn ghe, ọmwa ne ọ ra ikuo yi, ọ ru khin. Ọmwa ne ọ ra ikuo yi, ọ ru khin. Wa na miẹn phone, wẹ ọghe ebo nọ. Ebo wa yan, ebo wa need igho na. Ebo wa need igho, ọ wa need 800 ni cash. A ghi dẹ egbe nọ wẹ vbe ẹdẹrriọ, uwẹ phone ọ wẹ gha nọ, ma khama mwẹ wẹ ọghe ebo, ma gha record wẹ. Eya fẹ a kpe ya vbe police station. Wa ru de phone la gha vbe ẹvbo na. E chef do gbe ẹgi ne owa vbe January, wa ya wẹ bẹrẹ ra. Chef na gbe ẹsagiẹn ya na kpe kua vbe nọ. Power vbe chef a gbe ẹba, u ma ta. This boy, eh, I know the kind work wey dey do. All these parcel wey dem dey PDP, like DHL. A fi mọti iran, a viọ emwi yọ, a wẹ ne uwa viọ lele dando, wa viọ address, ne uwa viọ lele. E boy na wa ra, ẹ vbe viọ gie emwa, emwi emwa iran na ya complain, e complain ọghẹ. Emwi ẹrẹ, emwi ẹrẹ, emwi ẹrẹ, ọ si ne ọ rrie owa. Emwi oyi, emwi oyi, na wẹ ne ọ ya deliver ne emwa, ọ kuan a die owa. Chef na wa kpa. Kene eo employee, eo chef ne ọ yan iwinna na do gbe ọmwa gie ne owa ẹre, do zanzan owa. Erhẹn la owa, wa ma vbene erhẹn ya la owa ẹre. Ọ na lẹ khian. Ne ọ rẹn ẹzọ ni, da ye biẹ vbe kọdẹ te ọ ya rinmwian chef. Oja agbọn jẹ rinmwian. I can call my chef. If I'm looking for money, I can call my chef. He will borrow me money to carry a house. I gualọ owa vbe nẹ, mẹ ghi vbe kue rre evba. Wa khian gua rre evba vbe ura ẹre nẹ. Wa gualọ sẹ a ma wa ma miẹn wẹ mu vbe ẹvbo na. Wẹ ne power ovbi okhuo, a gualọ vbe ẹvbo na sẹ a ma miẹn wẹ mu. Wa gu gualọ sẹ a ma miẹn wẹ mu. Ojọba jẹ ẹvbo. U ghi ya ta wẹ brother mwẹ ghe epa Kasala. Ọ ta wẹ, u wa nọ ẹn, epa na wẹ u ma ra dẹ, epa do guan later. Eke ne epa na tama uwẹ, uwẹ ma ra dẹ power, epa rre do guan vbe platform later. Ne I ru na tuẹn imẹ ru. Ekene brother mẹ na tama uwẹ, uwẹ ma rra dẹ vbe uzẹbu. Ojagbọn jẹ, a ghẹ te gbe uwẹ wa. A ghẹ te gbe uwẹ wa vbene a gba nini wa. Iye uwẹ zẹdẹ mu uwẹ lẹ adiẹ ẹvbo ebo. Wa. Wa think wẹ secret wa. I own. Nobody will hear of you. Nobody is going to hear whatever you guys have been doing. Ọ ghi mẹ na do vilu, ọ do vulo ni sẹ uwa ladian. Ọ ghi mẹ na ne uwa do wo owa mwẹ na, ọ do vulo ni sẹ uwa ladian. Egodi ne iran viọ ọkpa, ẹva, ẹha, ẹnẹ, no be even 20. No be even 20, sorry. I wanted to even give you some. Should I want it? Eh? No be even 20. Eh, 20. U mẹ wẹ wẹ, iye wa wẹ mi kere, I gua control that for me, I gua control. Ask these people that came to your platform, how my husband always oppress me. Vbe a miẹn ẹre rọ vbe egbe iran, vbene pa ya oppress mwẹ. Ẹdi sọkọn ye Eddie Murphy wẹ, okay, vbene uwa te wa viọ egodi ne ọ wa gbe. Ya gbọn mwẹ ne I rhie ughe, wa ghe emwi na do viọ vbe owa mwẹ o. Mẹ a bẹghe o, mẹ a wa bẹghe, I ya, I dẹgbe ya think. Look at the woman that went to come and steal my gold. Mẹ ọ ma gold, they constitute sọtẹ a lo. This is her. This is her. Look at my gold. This case, they carry am. Full case like this, they carry am. See the big case. This one a box. The key now they show for social media yesterday. This key of this box, this house, yeah. Wa bẹghe gold nọ rre uwu evba. Wa bẹghe gold nọ rre evba ma gberra 20. Ọ ma gberra 30. Wa ni rhie agbọn ni rhie ughe. E gold na ma gberra 30, e box na ya muẹn. Miẹn ọnọna ege, wa miẹn ọnọna vbe urhu mwẹ every time. E case ọna vbe ye. E case ẹre, ẹ i na mu picture na, ọ vbe ye. Ọ na vbe viọ ọnọna. Then, emi ọna ni ya vbe 40th vbe na. Even this bastard lady, Abieyuwa, she have it. She even use am for Paris Brown party for Netherlands. She have it. Emi ọna na is almost 2,500 euro. This complete set, this one is set, is complete. That complete set is almost 4,000 plus now. A ghe pendant is just the earring and the pendant is almost 4,000 plus. A ghe pendant na, I can't need the job. This one na the one wey I first show una just now. When I put for here. All this one. That earring when I put for here, na still complete set. E have a pendant also. But I use another pendant put. Wa bẹghe ya. Ẹkpo na, ne I ya rre iku. Iran na vbe viọ mu ẹkpo na, iran na vbe viọ Rolandis. Ọ i wa chọ ọdafẹn mwẹ, ye okhuo na, last time vbe Ijiku na. I gha tama epa vbe nodẹ. Ọ na tie epa. Epa, I wa bẹghe ọvbokhan ruẹ. Ọ di zọmọ ne ima vbe ku ma ẹguan. Ọ wa da shebi, ọ wa sẹ heavy style. Ọ wa, epa wẹ ti kighi mẹ ti sa shebi, a sẹ heavy style. A yi ku, but iran na yi ku, iran ma wọ tẹ ẹre. Vbe ọ ghi si eni ya rre? Vbe ọ ghi si eni ya rre? Vbe ọ ghi si eni ya rre? Uwẹ yi ku, uwẹ ma, ọ ma vbe rre yua. Vbe ọ ghi si eni ya rre ne u do a tama owa mwẹ? Ọ gha mu ọdafẹn mwẹ ye like 2 hours, 3 hours, ọ gha ni iyẹn kia vbe, vbene okpia ya lele irẹn ọre, de te ọ gualọ vbe family na. A gha rẹn izẹ tama ọdafẹn mwẹ, ọdafẹn mwẹ do ru irẹn. I do ghe vbene ọ ya ru lele mwẹ, ewe ma khia, ọ ma piọ. Ena ẹko khuẹ vbe egbe. I vbe sẹ bẹjọ, epa wẹ ọ ma tu irẹn, ọ wa vbe epa vbe iran tu ọba, vbe ọ kan irẹn kan wẹ, evba ni na challenge ẹre wẹ. Epa wẹ u ma tu irẹn, okay, epa wẹ ya na gele tama nuisance na wẹ u ma tu ẹe. Ọ wẹ imẹ tie irẹn nuisance na, ogun ọ gbe iye uẹ ne ọ mwẹ mwẹ a. Wẹ ọni iye uẹ sunu uwa, ọ na vbe tie ne iye mwẹ werriegbe. Ọ i zẹ tie mẹ, ọ ka do vba vbe isi gold. Then I left inside that shop, I went outside. Ọ na ya kale, ọ na ya kale nẹ, wa ru mwẹ uhunmwu gbe, erha vbe iye uẹ biẹ wẹ si. U gele a biẹ ye uwa, u gele Gloria. U gele vbe Joe nene ni, bu mwẹ a die emwa. I ma gbe uwẹ. A die emwa na. Vbe ima gbe uẹ, ima na rhie uwu yọ wa rre. Wẹ bu, wẹ na gha wẹ ovbi Joe Igbinọba, bu mwẹ a di ba ẹre. She was even backing me, ọ na dẹgbe a paint egbe la vbe store. Ire ima ni gbuẹ vbe store rẹ, ya ghẹ wa gbuẹ, ikọbikẹ ẹvbo ne I bẹe, I gbuẹ, I salọ vbe otọ. Udiẹn mwẹ. But I wa rhie ọghe udiẹn mwẹ fua, I gele gbuẹ, I rhie uwu yua ọre. She was thinking that I'm joking. Later on, after like 30 minutes, it's not up to even 30 minutes, like 20 minutes, ima vbe okhuo, a lady friend, ọkpa nọ wẹ irẹn vbe lady friend nọ vbe lele ima rrie Ibẹjọ, epa vbe ye imọto ẹre mu. Ọnii ọdafẹn ẹre mwẹ imọto, ọdafẹn ẹre zẹ ye iran vbe ẹvbo na. Ọdafẹn ẹre zẹ ye iran vbe ẹvbo na, ma wẹ te ọ mu ẹre si gold. Ọdafẹn imẹ ọkpa ọ ru iyobọ ni ne iran. Uhunmwu mwẹ to gbe iran ya fẹfẹ vbe agbọn. Erriọ ne iran tie Osazẹ la, ẹwẹ CIA, ẹwẹ, mẹ i ghe pa, iran vbe pa gba khian bun mwẹ dee. Ẹ na shift. Ẹ na shift. I ghi shift ye odẹ rre, vbe ọ do ru, ọ wa gba mwẹ, ọ wa si mwẹ, ọ wa gba mwẹ, no. No, I ma mwẹ ẹkan ọkpa ni na offend wẹ. Mama, plenty friend for here. I ma mwẹ ẹkan ọkpa ni ya offend wẹ ya. It's Steph. Yeah. What I beat Diana before. Okay. So, ọ wa gu mwẹ a dee, I si Ibẹjọ o, ọ wa gba mwẹ ginẹ egbe wa. Ọ ghi wa gba mwẹ ginẹ egbe, vbe ọ ghi la wo wo ọtẹn mwẹ, forgive mwẹ, forgive mwẹ, lahọ. Iran wẹ ẹbo, iran ni iran scatter ima eva. Iye mwẹ iran wẹ ẹbo, ẹbo ni wa do a sẹ vbe egbe uwẹ, ẹbo ni ma mu irẹn, ẹbo ni ma dẹdẹ mu irẹn. Ẹbo ni ma mu irẹn, ẹbo ni wa do a affect uwẹ, yo Osazẹ ghi iran o. I na ma, a ma wẹ ẹbo. A ma wẹ ẹbo, ewe wẹ ma i kpia. Enu ya fi ghe emwa, they will be calling this family. I na wẹ ma like ẹ. You cannot kill a rock. Take now. You kill her? Yeah. I na wẹ, enu. Why we don't go to school anymore? Yeah, you go tomorrow. Today, no school. Today? You have holiday today. Holiday? Yeah. Yes! Tomorrow is school. I na wẹ, vbene uwu do ya ru, ọ ma ghi piọ. I na wẹ, u rhie ọna ẹghẹ ọtie, u fi ọna ẹghẹ ọtie, u do wẹ ọna ẹghẹ wẹ, epa ma suppose ne ọ cover ni, I na wẹ, ẹ o. Egbe vberriọ ni, uwẹ wẹ ne iran ya rhie eni epa wa vbe social media. A ya mu eni epa gbe otọ vbe social media. Rhunmwuda wẹ wa mwẹ ọmwa ne ọ rre media, ẹ o, a i wẹ emwi vberriọ. Ẹ i mu ohu na, mu ẹzọ fua, mu ẹzọ fua. Instantly, I told her, I i mu ohu, I na wa vbe gele mu ẹzọ fua. A ghi de gold fo ne ima mu ẹre, te ọ do gha ma. Epa na wẹ irẹn khian rri evbare, epa na wẹ 6 o'clock ima ya fi imọto kpa si ẹdẹ ma egbe. I ma rri evbare, ẹzọ na vbe do la ọ, irẹn need irẹn rri evbare, irẹn ke fi imọto la egbe. So, I na do tama epa na, ọ sẹ iye mwẹ, iye igho ne ọ khin evbare vbe Belgium. Ọ lost ọdafẹn iran wa vbe burial vbe Nigeria now. I na wẹ, so I don't think there is no other place ne iran na khin evbare. Ẹyẹn na i wa ta wẹ epa, ekọ vbe wa rrọọ, special place, evbare epa wa la evba, iran wa khin evbare vbe evba, epa gie ima rri evba. I na kua zẹ owẹ lele iran khian vbe iyeke. Emwi ima ya rri evba. Ima wa ya la wẹ the shop, ke the restaurant woman, ke emwa ya, social media place, epa miẹn epa vbe life vbe otọ vbe ẹdẹrẹ na, they was really happy for seeing epa. Epa o, epa o, epa, the first lady. Iye mwẹ o, they was happy with us. Iye, epa, I fancy wẹ wa ghi, epa, wa ghe wẹ, epa, they was really happy. Na i tu ima nẹ, epa, enu a wẹ ne iran viọ emwi ya nuẹn, iran sa. Ọ na wa tota. Mẹ na rre phone, mẹ na wa ghe phone mẹ. Rẹn tota face mẹ, ekọkpa iran vbe pa tota yi. Mẹ vbe the other lady na tota yi, the other chair, ima ya face mẹ. The next thing, ọ gha wa pa, ọ gha wa ho ne irẹn wa ẹgbẹ vbọ. This is the person nọ do rinmwian mẹ si o. Ọ ni wa mu ẹzọ fua. I ghẹ ghi gui ke ẹbọ ne ọ vbe tie ne iye mwẹ na, wẹ ma tie ne iye mwẹ. U mwẹ mwẹ. Wẹ ma tie ne iye mwẹ. Wẹ ma tie ne iye mwẹ a. This one be chocolate. This one. So now wẹ ma tie ne iye, ọ wa oni gba ẹre vbọ. Epa wẹ tie ba wa vbe birthday yẹn for the last week. Yẹn na, mẹ na wẹ birthday ni April 25. Yẹn na wọ miẹn vbe June 26 or so. Epa, wẹ ne ọ wa post yẹn ne epa wa mu ẹre ya vbe Facebook na. I na ba ka ru ọmwa ne ọ ma rẹn emwi ne ọ ta. Iye ọmọ, u ma rẹn emwi ne irẹn ta na. My mama, a vbe ta nẹ ẹbọ na vbe ẹghẹ vbọ. They forget. Wẹ wa khian ru next year, I post it. Awa, awa, I post yẹn o. Ya ba wẹ. A ghe emwi ya ni ta si. I na mwẹ ọkpa ni ya ba wẹ. Uwẹ na biẹ ye wa to gbe mwẹ. But I ma mwẹ ọkpa ni ya ba wẹ. Uwẹ khian lọ. Ke God ne u viọ wa wu yọ. Wẹ emwi ya ne u mwẹ vbe agbọn, ọ khian ya sa. Except u viọ gold ni gu mwẹ, egbe ọkhọ wẹ. Except u wa viọ gold ni gu mwẹ, egbe wa ọkhọ wẹ. For years, ma he wẹ ma vbe ya do ọghe Facebook. No concern Enosa, concern agha Akepi. I cut your name away from my mouth. If you anywhere, you may fear. I rhie eni wẹ ye unu mwẹ rre, I ta. I ma ghi sẹ eni wẹ dẹ vbe media. Ọnii na gberra vberriọ. I ma ghi rhie eni wẹ ba emwi ọkpa vbe media dẹ, I ma ghi sẹ eni wẹ dẹ. I run passing, I run away from you. Anything that concerns you, I guan yọ. I lẹ vbe media na. I guan ye emwi ne ọ kan wẹ, ọnii na gberra. Oyi nọ. Uwẹ di must post wẹ o, epa must be pa. Ọvbokhan wẹ, wẹ ne ọ wa mu epishi yẹn yọ babara babara. She was commending me in that restaurant, and a lot of people was there. Ọ na wa oppress mwẹ. Mama, I can't type na wa we next year post you. But ọ ghi ye na ọ gberra na, last week gha nọ, iya wẹ nene mi, remembering nene mi. No, never. Epa na wẹ ọ ma. Irẹn mu wẹ viọ picture gu mwẹ. Epa na wa gbele yọ mwẹ WhatsApp, epa na wa mu ye Facebook, ọ na gbẹnnẹ yọ, happy birthday, nene mi, nene mi. Na, okay, Eddie Murphy vbe mu wẹ yọ, esọkọ mu wẹ. A gua ghi mẹ yẹn wa gualọ. Abi rhunmwuda ghe Nosa, vbe Melissa, ne ọ die party mẹ, ẹmwẹ na wẹ imẹ post irẹn, imẹ ma ho ne imẹ post irẹn nene ibẹghe na. Ọ kan mwẹ kan Nosa vbe rre Melissa, wa vbe ghe ọkpa o. Iran tama uwa ghe Melissa vbe rre Melissa vbe Nosa, ma vbe iran ma wa fuẹn vbe fun. Ma i tie egbe, I vbe send invitation khian na vbe send gie iran. That was then. Mẹ ma i vbe tie iran dẹ emwa ne uwẹ ta na. Iran wa ya comment iran ne iran la party ni. Mẹ ma na post iran na, my sister, do it fast. Do it. Iran eva ma na vbe rre, ọnii ma wẹ ne I kuẹ gba, ọnii ma wẹ ne I kuẹ ye go. We argue, epa ghe ne ọvbokhan wẹ wa ta, ọ wẹ iran na ya invite ghe Nosa. Okhuo rẹ wa rre owa ọdọ. Ọ wẹ iran na ya invite rre Melissa na, and so fucking what? I mwẹ right ne I ya invite emwa vbe party mwẹ. Epa, ọvbokhan wẹ ma wa ye egbe na, ọ ya invite ne Tony, ọ ya invite Nosa, epa wẹ wa rre ma ma vbe guan na wẹ. Ẹhẹn, vbe ọ ghi sunu, epa na wẹ ẹhẹn, yo Osazẹ, rhunmwuda ghe Tony gbe ma nẹ na wẹ. Te uwẹ vbe ta, wẹ vbe deba ẹre. Yes. Ọ suẹn nẹ, epa o, epa o, ọvbokhan wẹ lela ghe Tony guan, ọ lela ghe nẹ, ọ suẹn nẹ, ọ na ka wa suẹn aro vbiẹ mwẹ. Ena wo guan gbe iye uwẹ a. Abi wa bi iye uwẹ wa. Ọkpẹ ne u ke yu yan yan yan. Uzua, I slapped her. Then ne wa mu etọ ghẹ na mu fua ye uhunmwu rre. Ọ guan gbe uwẹ a. Uwẹ zua. Wẹ na gbele egbe wa vbe restaurant na. Ẹ na te guọgọrri, ọ ghe small star. Epa na gha wọlọ, epa na gha viọ ibi iran mwẹ. Yo Osazẹ, ọtẹn uwẹ ne ọ diọn wa do agbẹn ikọbẹkọ na. Wẹ rre emwa na si vbe tama mẹ, vbe dictate mẹ, vbe u vbe deba ẹre, te I must post ẹre. Wẹ rre emwa na si, uwa deba kpo na si, si a si, unu gba nọ ru emwi si, you are joining this woman. Na wẹ irẹn mwẹ emwi ne I gha gu wẹ, vbe ọ sunu yi, epa was really joining that woman. Ọ na gha viọ ibi iran mwẹ. From there, I said, "I'm not going to eat anything." I na do kpaegbe. Gelegele, ma gele rhie evbare, I na mudia iba the restaurant. Emwa ne ọ lade, emwa na ma wẹ iran na sẹ obọ yọ. Ne ọ ti gbele egbe wa, ọ rhie nene Jenny. Ẹ na gba khẹ iran vbe evba. Ọ i de epa na da obọ yi, epa wẹ khian ru. Imọto iran la, ẹ la imọto ni, imọto ni ọ la rre. E train ọ la rre, let her take train to Germany. Ẹ la imọto ni, epa wẹ imẹ mwẹ right. Imọto iran nọ. Ọ ma rọ wẹ la ọnii. Ọmọ conversation call go, ọ ma rre la. Hey, hello. Evba nọ wẹ, nọkpa, nọkpa, ọ la imọto iran, iran ya drop ẹre, ẹdẹ ne ọ na vbe avbe imọto, ọ vbe ye imọto na, that was then. But vbene ẹzọ rrọọ na, let everybody go with peace. Let peace reign. No, let peace reign. Erha Osazẹ wẹ ma na gie peace reign, that means ima ya khian gbele egbe ua vbe imọto na. Then ọ na wẹ iye pata ne imọto ni iran la o. Umwẹ vbe sẹ na, uwẹ tie ẹbọ ne erha imẹ vbe iye imẹ nẹ, uwa la imọto da fi mẹ. Ọni ma kọfọ. Then we were really dragging. I was even thinking that people will record us and bring it on media before I came with birthday. 2 weeks to my 40th birthday, Ghana. I was even thinking wẹ emwa ni miẹn ima with that fight, with that war. You know, we are in my video, do mu ye media. I was expecting it on media. So if I dey pala ri ẹgbẹra mẹ, mẹ na khian lẹ side na, igbu avbe na. Ah, wa la moto ni, ọmwa wa la. Mẹ na wa ilele pa khian. Ẹ pala ri obọ fẹ pala, okay, wẹ la rre, wẹ la moto, wẹ la rre nu khian. Na, ẹ da wọn bọ yi. U ka da.